Ni bumungrok chwngno khakchangma rimiya, poritran rwnani lama kwrwi, borok nono sikiri sokro khlai simi se borok chanani lama tongo. Aboni bagwi Jisu khe sao, "Poja hilik tei bebak lengjak borok norok ani thani phaidi, ang norokno lengla rwnai." Jisuni thani o simi se lenglama tongo. Bebak uanama pojarokno yakarwi Jisuni thani phaikha hwnkhe nwngbo khakchangma manai, nwngbo Jisuni hamjakma manai. A kok se ang tini jotoni thani saklaini muchungo. Phaidi hwnkhe chwng o nukhungni bagwi surinai, koinai ang chini president bo mothani Tikon Robi bono surinai. Chwng mukum laiya surinai. Subraiyung chini Kaitor Apha, belai khe hambai ma rwo tinini salo bo Kaitor. Tamni khe Apha, salsa pung nwng chini logi tongma bai samung humungrok pailaiya bororok o jorao Kaitor, swngchar belai kheno pailaiya jora hwn phano Kaitor. Bwskango Christmas 25th December no twi Apha swngchar gwnangwi tongthok laio. Tini Maikhor motha ni bisingtwi bo haino hai chwng Kerol Apha haino hai o hataio Apha tabuk jora nwng chini logi tong bai chwng nono lobwi tonglai mano, tongtholai tongwi mano Apha no hambai. Chwng nono lobte lobte Kaitor tini o nukhungo chini mothani okra chini takhuk Kartik, boni nukhungo boni sajla, chini takhuk Robi, tei boni hamjwk joto Kaitor, borokni nukhungo Apha chwng sokpai laikha. Aboni bagwi Apha nono hambai rwo Kaitor, chwng tini o tongthokma salo Apha chwng nini kok kwthangno, nini khakchangma kokrokno Kaitor mwthangjaknani kokrokno saklaijago Kaitor, chini Apha o pandani bisingtwi chwng mungsa rimaya Kaitor, o nukhungo bo Apha nwng aswk jora khairokma bai borok nini bwskango Apha borok sakhi rwi tongwi mano. Kaitor kwbangma borok wngwi chaya chukya tongwi mano, Apha aborokno bebak nakarmani bisingtwi tini borokbo tongthogwi tongo Kerolo Kaitor. Tini o nukhungni okra chini takhuk Kartik. Subrai nwng kaham khe sai mano bini o jorao bini condition, bo sak hamya, kwbangma bithirok chamani bisingtwi bono hamya. Chwng motharokbo mungsa khlai manani chini phan kwrwi. Mwthangnai tei phiyoknaisa Kaitor nwng se, bono Apha jorao nwng khairogwi, bo bo Apha haino hai sak kaham wngwi, o jorao bo bini khao tongthokma manna twi kheno nwng bono khairokdi, tei gana gini joto takhuk bukhuk tongnai obo hai khakchangma maya, lenglama maya, lama koroui tongbainai kwbangma tongo Apha. O nukhungno nini thani yapharo, bwskangni salo borokbo tongthogwi mano, nono twi, nono yachagwi manani Apha, nwng borokni khao bo kok sadi. O jorao bebak chini sanma surima Jisuni mung se sano. Amen. Chwng thanglai sinai.